Dolly, nou pankor pare nanye. Mo ti dir ou fini begne, be ready on time, 9 er, mo ena lot maryaz pou ale. Ale, mama, mo bizin atann ou la. Cette émission vous est présentée par Arms Constructions. Gete, zot pankor fer sistem manz kir nanye? Ki'nn arive, zot pe mank enn tifi? Be Pinky kapav ale, Pinky! Ale, al fer sistem manz kir. E fer vit to manz sa kir la, to vini la, hein? Ale, Pinky pou vini. Wi. Non, be dir Poupou, se pa Morsi, se pa kisannla vinn makiye touzour. Ale, vini, vini. Babita! Get la, oh. Enn zoli figir avek ou, hein? Mersi, c'est gentil. Facial, swa la. Ça m'arrive de temps en temps. Sinon, gagn manze bon yer? Manger, la nourriture? Wi, manze. Se kari. Écoute, c'est cette kari. Ah ouais, c'était pas mal, hein. C'est original, hein. C'est épicé quand même. Epise, non, mwa, mo gagn manze extra bon, mwa, ou kone, mwa ek Pinky, kouma nou fini makiye koumsa la, premie dimoun, nou mem lor sa latab la, mo dir, nou gagn pouri soso. Soso fek tire dan karay koumsa, soso, pi hot, hot. Ah. Nou gagn, wi, nou gagn pouri bien soso pou manze. Pouri. Pouri, c'est les galettes, là? Non, pouri, ou kone sa, li kouma dir enn farata, me selman tipti. Akoz sa nou dir li pouri, parski li tipti. Ah, c'est comme des crêpes. C'est un peu comme... Non, li pa enn krep, madam. Ah. Pouri, nou manz sa avek set kari, selman ou pa kase, ou kase, ou pran gro pwa ladan. Ah oui, non, mais je l'ai pas fait, moi, avec les ongles et tout, non. Ou pa manze. Mo get ou zong. Ah, ou zong ouver French. Wi. Non, be, ou kone, kan ou marye dan maryaz indien, zame ou fer zong, get mwa mo zong, mo fer zong tou mwa. Ou pa fer French dan maryaz indien, sinon li fini vinn zong, zonn. Ah oui, avec le masala, là, c'est comme ça que vous dites. Masala, li vinn zong. Lerla tou bann doulinn dan maryaz indien, mo pe dir ou la, si zame deziem kou to pou marye, ou res, mo dir. Lerla, bann la met zong rouz. Ah. Koumsa li pa tase, li pa vinn zonn. Ok, d'accord. Wi. Je prends note, merci. Wi. Babita! Get anba. Reget lao, hein. Wi. Ka get mwa osi dan kamera la. Misie, atann, atann enn ti kou. Eh, ou pe vinn tro vit devan, devan, ou pe filme la, hein. Non, be la vreman andan pou filme madam la. Wi, be ou pe anpes mwa travay. Be ou pe anpes mwa travay. Wi, be taler ou vini, mo pou bizin, Doulinn pou tir linz la, li pou bizin met so tcholi, tousala. Apre ou vini. Kan? Kan mo fini, mo pou kriye ou. Non, kan mo demann ou. Kan li fini met so linz, mo pou kriye ou. Lerla, ale, al deor, al filme dekorasion. Non, be al deor, al makiy lot dimoun ou. Mo ena pou filme madam la, bann la vreman pou filme madam la. Misie, exkiz mwa, mo pe makiy Doulinn la. Misie, al deor, al makiy bann, al get bann madam seki pe kwi manze la, tousala, misie. Ayo, li pe deranz mwa, Doulinn. Doulinn. Ayo, fer Doulinn gagn dimal. Twa, al deor, al filme dekorasion la, be di ou vini, ale. Eh, ou vini anter? Ale, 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 mo pou kriye ou li kan li fini met so linz. Ou ena mem tcholi, madam? Ale, nou sanze. Nou ale. Babita! Vwala, la mo fini met tou tchadr. Les mo kriye videografer pou li fer film maryaz. Hein, videografer, kapav rantre! Hein, mo ti pe manze la, asterla ou bizin mwa ou? Non, asterla mo fini, non, ale vini. Gete, kan ou pe fer video la, mo pou met so powder pou set so makiyaz la. Bon, met mwa osi ladan. Lerla anba, ou ekrir Makeup by Babita and Pinky. Me selman Pinky la, ou met li pli tipti, ou met Babita la pli gran, ou pe konpran? Parski ou kone maryaz indien, bann la pou al laport laport pou montre tou sa film la. Me la, bann la trouve kisannla fer makeup, ou konpran? E tou pe kot tire? Ou pe peye pou sa? Non, bann la pa peye, zot pe peye pou sa, non? Wi, me pa peye pou met ou non. Non, ou fer li. Apre sa, riz dra sa, madam. Non, korek sa, do. Sa, se korek. Apre sa, marketing, ou pe konpran? Ale, ou fer li, hein, marketing. Mo pou riye enn ti git dan video la, ou gagn mwa, si ou gagn li isi. Ale, ale, ale. Kouma li dir aksion koumsa la, ou dir Babita enn kout, hein? Ale. Ale, aksion. Babita. Bien bon. Bien zoli. Wi. Montre Doulinn. Montre Doulinn de, wi, Doulinn. Vwala. Waw, vreman, so before ek so after kan ou fini? Non, mo filme before. Ah, be taler la ki vinn fer la? Non, taler mo ti vinn gete. Oh. Li pa'nn fer before ek after. Get sa, mo gagn travay. Babita. Ça va? Oh, yo, get sa lakaz la kouma gro. Waw, zoli, hein? Bonjour. Nou kav ed ou? Oh, ou fer mwa per, madam, kisisa? Ou kisisa, madam? Ou kot nou la? Non, pa madam, vwazinn. Mo res lot kote sime la, mwa, enn tipe dan gos laba, kot laboutik la, wi. E zoli lakaz, hein? Zot ti ranze sa. Wi, wi, mersi, wi. E kisannla ki fer zot konstriksion? Bann la pa'nn mord ar zot, parski zot kone, mwa osi, mo ti mont lakaz dan Morcellement laba. Ayo, mo pou dir ou, extra problem mo'nn gagne. Demars ti extra difisil. Apre, extra difisil pou gagn bon dimoun, ou kone, pou travay. Ayo, pa fasil ditou. Parski bann la ti koumans monte kot mwa. Apre, zot kit travay lamwatie koumsa, zame pa'nn retann zot ankor. To trouve? Problem. Samem dir bon marse kout ser. Nou, nou pran Homes Constructions. Nou pa'nn gagn okenn traka, zot inn akonpagn nou de A a Z. Zot ena zot prop arsitek, zot prop inzenier, zot prop QS. Zot mem zot al fer aplikasion pou gagn permi tou, pou fasilit tou bann demars. Ou pena nanye pou fer, so akonpagnman extra bon ek so bann pri mari konpetitif. E be, zot fer zis lakaz, oubien zot fer lezot zafer? Parski zot kone, mo garson, anfet, li'nn sorti lot pei, li'nn vini, li'nn retourne. Be, li'nn finn fer so letid tou li. Be, li ti pe anvi mont enn magazin, koumadir, lor main road lao laba. Non, Homes Constructions. Zot fer bann konstriksion rezidansiel, komersial ek renovasion tou. E, top net, ayo, be, mo kapav gagn zot nimero? 5 706 7269. Sinp, sinp, sinp. Me madam, wi, mo ti kapav poz ou enn kestion? Wi, dir mwa. Kisannla ou? Non, me mwa se vwazinn, pa madam. Mo res par lot kote laba, dan gos laba. Me wi, kot laboutik, kot laboutik, ou'nn trouv laboutik la, rouz, mo res zis la mem. Ale aster. Ale, me savedir ki lakaz finn anvi bwar dite. Sal de bin kot zot mete?